Are you gonna swim? Hi, guys. Ah, Isa. No. Let's swim underwater and then go up and then say hi to Wait. Ambot, babad ikabsaw may katanong kamalamlingan. Three, two, one. Bulang yung sabi. Hi, guys!